Attenzione, treno in transito al binario 4, allontanarsi. Sosta sull'andare per lavori di potenziamento infrastrutturale. 28 è in arrivo al binario 2 invece che al binario 4. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Castello di Gottico. Il treno regionale 16352 di